الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Parmi bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lokazion pou nou tande la gramatin dan Salatul Fajr, se dan deziem raka, finision de Souratul Naba. Nou pran enn ti morso ladan, sa ki nou kapav gagn letan pou explike dan sa kelke minit ki avek nou la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم يقوم الروح والملائكة صفا. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, le zour ki tou bann rouh, e le zour ki ar-rouh, enn, pa tou, wal malaika, e bann anz, yaqumu, zot pou deboute, zot pou prezan, saffa, dan enn saf, dan enn lalinn bien drese. Le zour ki ar-rouh, ansam avek bann malaika, pou deboute an ran, لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن, e personn napa pou kapav koze sa zour la, exsepte selwi ki Ar-Rahman pou donn li al-idhn, pou donn li lapermision. وقال صوابا, e li pou koz seki vre. Ar-Rouh, selon bann mufassirin, zot dir ki se le sef de bann malaika, Jibril alayhi salam. Sa zour la, Jibril alayhi salam, ansam avek tou bann anz, tou bann malaika, zot osi, parey kouma tou bann kreatir ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kree, pou ariv enn ler ki tou pou fini, pa pou ena nanye lor later, exsepte Allah subhanahu wa ta'ala. Kouma Rabbul Alamin fer nou kone dan Souratul Rahman, ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Avan sa, ki'nn dir, كل من عليها فان. Tou seki ena lor sa later la, tou pou fini. Pa pou ena nanye ni personn ki pou reste, sof Allah subhanahu wa ta'ala tousel. E kan li, Rabbul Alamin, pou deside, li pou relev seki li anvi, morso par morso, sakenn dan so etap, sakenn dan so ler. E parmi bann etap ki ena, pou ena etap de qiyam de bann malaika, kot bann la osi pou leve pou et prezante devan Allah subhanahu wa ta'ala. Pa neseserman tou sa ki pou prezante, vedir bizin prezante pou rann kont. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li pou relev selwi ki li anvi subhanahu wa ta'ala, dan ler ki li anvi, dan fason ki li subhanahu wa ta'ala li anvi. Donk, si malaika pou et prezante e zot pou et vini an ran, pou ena lord, ki bann sa? Bann ki pa finn dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala dan nanye. Bann ki napena mem dan zot lakapasite pou dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala. Aster, bann frer ek panse nou, nou insan, avek sakenn de nou, nou konn nou parkour de lavi, sakenn de nou, nou kone ki nou finn fer. Mazine, abe si bann la zot tour finn vini, eski nou, nou tour pou et prezante bien an ran devan Allah subhanahu wa ta'ala, eski sa li pa pou arive? E dan ler ki Allah subhanahu wa ta'ala pou relev nou, kan nou tour pou arive, kouma li pou ete sa? Bann malaika ki nou pa kone mem konbien ena, e zot nonb li extrememan boukou. Bann malaika ki fer letour de Arsh Ar-Rahman, par milie ki vini sak zour e enn fwa vini pa revini ankor. Ki kantite ena, subhanallah. Pou nou, nou lespri, li ariv enn plas, nou nepli konpran nou ki kantite kapav ena ankor plis ki sa. Me selman, sa zour la, zot pou et prezante an ran. Aster nou, nou pe panse, insan, lefe ki la nou ena sipa 6 miliar, avek bann lepok ki'nn pase, bann ki'nn fini mor, bann ki pou vini ankor, nou kapav panse, me kouma pou ete sa? Kouma pou ete? Si ou pe kalkil kouma pou ete dan enn sans ki ou pe gagn traka kouma li pou ete. Bon, si ou pe kalkil kouma li ete, sa kouma dir ou pa pe rod krwar ki sa kapav arive la. La fer atansion. Pa panse le nonb enn problem pou Allah subhanahu wa ta'ala. Plizier fwa nou'nn fer rapel, matematik devan Allah subhanahu wa ta'ala, li pa mars parey koumsa ki nou kone la, ha. Vedir si 1 plis 1 so lalwa inn sanze, koumsa mem lalwa milion, miliar, sa ki ou anvi mete, trilion, met sa ki ou anvi, tou sanze opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Pa enn problem sa. La, aster la, ou fer ou lespri travay. E si bizin zwenn 1 miliar dimoun la, kot pou met sa? Kouma pou zwenn sa? Fel, matematik bloke. Me Allah subhanahu wa ta'ala, inn fer nou kone ki, isi ve dir, bann malaika, bann la pou vinn an ran. Aster mazine twa insan, kan pou ariv to tour, to osi to pou vinn an ran. To osi to pou vinn an ran, nou tou pou bizin et prezante e nou tou pou bizin atann, e Allah subhanahu wa ta'ala pou fer hisab enn par enn. Donk la, se pou sa ki enn de bann dua ki rekomande pou nou demande souvan, Allahumma hasibna hisaban yasira yawm al-qiyamah. O Allah, donn nou enn kont fasil yawm al-qiyamah. Fer nou hisab vinn enn hisab fasil. Parski zis dan atann mem, nou ena bann lezot ahadith ki fer nou kone ki kan pe atann laba, avek difikilte, avek saler, avek transpirasion, ena bann dimoun ki zot pou transpire ziska ki sa finn ariv oter sevi. Ena ki so transpirasion, transpirasion ve dir la, inn monte, inn ariv oter zenou. Mazine kantite transpire ou kapav transpire pou sa kantite la inn vini. Li pa aret la. Ena inn ariv ziska oter so likou, ena pe bizin dan enn fason lite. De pous lor bout pous, zis pou kapav tir latet, respire enn tigit andeor de so prop transpirasion. Komie zour, komie bann ane bizin dibout dan soley pou kapav transpire sa kantite la? Pans enn kou. Ankor enn fwa, pena kalkil. Pa gagn letan. Parski la nou kapav pe transpir touzour, li pe sek touzour, la pe, si arive, li'nn koule, degout inn tom anba. Be le moket fini ramas li. Si ou deor lor later, ou nepli trouv li, de trwa gout transpirasion la. Me laba pe dir ou ki li pou aparet e li pou sa kantite la pou diferan dimoun. Eski parfwa nou arete, nou reflesi mem? E kouma ete sa zour la? Ki difikilte de sa zour la? Enn parti bann dimoun sa zour la pou gagn lasans, zot pou bizin prezante dan enn fason pase, me apre sa, pou gagn lakse VIP, ale direk. Sa osi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone. Pou ena bann ki pou gagn lakse direk. E sa bann aksion ki fer pou gagn akse direk, li prezan e li a la disponibilite de tout un chacun, se ninport sa ki anvi. E kan Allah subhanahu wa ta'ala, par exanp, li dir pou ena 70 000, me si tou matematik sanze, eski nonb 70 000 bizin res zis pou zis 70 000? Allah Rabbul Alamin montre nou enn sif inpe restrin, parmi tou sa miliar la, 70 000. Pa gagn drwa ena enn ouswa de ouswa 10 plis. Parski letan bann dimoun tro, 70 000, bann sahaba mem ti ena plis ki 100 000. Abe kot mo kapav al pase pou vinn enn dan 70 000 mwa la, aster la la? Vedir mo'nn fini perdi lespwar. E Allah subhanahu wa ta'ala fer atansion, wa zannu billahi zunun. Atansion, pans bann zafer ki pa bizin panse konsernan Allah subhanahu wa ta'ala. Fer atansion. Si vreman li ti zis sa kantite la, nou pou al trouve pena mo plas. Me si pena mo plas, pou ki mo pe travay? Ki mo pe fer? Pa kapav ena enn dekourazman koumsa. Nou bizin lite afin ki nou retrouv nou plas. 70 000, se ki pou ena enn ti group pou gagn sa. Me tou selwi ki lite vreman pou fer bann diferan tip daksion, kom bann shuhada, par exanp, enn de bann kiksoz ki zot kapav traverse direk pou gagn akse fasil al-Jannah, bannla gagn sa lokazion la. E ena ankor bann lezot hadis pou montre nou ki bann aksion a fer e ki bann aksion a ne pa fer, afin ki kapav gagn enn sans pou gagn plas parmi bann ki pou rant direk. E nou pou trouve ki plizier fwa finn servi lemo 70 000. Parey kouma zordi nou dir, to gagn kat, sink kalot taler. Pou konte la? Pou konte, ale, premie kalot, enn, de, pou arete lor kat, lor sink. Expresion sa. Me selman, vedir, mo pou bat twa, eski to pou mor divan mwa la? To pou gagn li enn kantite. Allah subhanahu wa ta'ala, bann sif ki bien tipti pou bann kiksoz exak, fer de, trwa, exaktitid, sa li exak sa kantite la mem. Me sinon, ena enn bann sif ki servi pou fer konpran boukou, ouswa pou fer konpran tigit. Se le nonb, se bann sif ki Allah subhanahu wa ta'ala servi. Donk, ena bann dimoun ki pou gagn lasans pou kapav sap avek sa bann etap la, e Allah subhanahu wa ta'ala finn les sa konpetision la ouver ila yawmil qiyamah. Konpetision pa ankor fini la, li ankor ouver. Tou dimoun kapav pran par ladan, tou dimoun kapav lager pou li gagn so plas. Omar radiallahu anhu, li dir, si mo ti kone ki tou dimoun pou rant dan Jannah, enn sel pou rant dan Jahannam, mo ti pou gagn traka, atansion, momem sa enn la. E si mo ti kone ki tou dimoun pou rant dan Jahannam e enn sel pou rant dan Jannah, mo ti pou gard lespwar ki momem sa enn la. Li pe gard lespwar pou depas tou bann profet, li pe gard lespwar pou depas Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parski si enn sel, enn se enn. Li dir, mo gard lespwar ki mwa mo sa enn la. Mo pou travay ki mwa mo sa enn la. Malgre li kone li ki ena boukou pli meyer ki li. Sa montre nou ki touletan nou bizin ena lafreyer. Atansion, nou al sap, nou al glise. E touletan nou bizin gard lespwar ki, par lord Allah subhanahu wa ta'ala, momem kapav vinn sa pli bon dimoun ki ena la, pa dir non, tay, kot to krwar mo pou kapav arive la. Pa zame perdi lespwar lor Allah subhanahu wa ta'ala, akonpagne avek zefor. Donk, se enn refleksion nou finn pran depi le qiyam de bann malaika pou amenn sa ziska nou, afin ki fer nou reflesi de sa zour la e ki nou kapav amelior nou fason de viv, afin ki, insha Allah, sa zour la li vinn fasil pou nou. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.